Iting penandit, pagkumpisan talang pigunaman ding pitong tawling amano ning ginutamong Heso Kristo, kabang makapakuya king krus. Talakad tamo po para king pamuklat adalit. Siklaod tamo po. Panalangin king ginung makapako king krus. Kayumuyumwan at lubos maganakang ginung Jesus. Balikdan mo kami ngening makasiklaw darapan mo. Manalangin at magparalampu. Alang-alang king pamagpakasakit mo't pangamateking krus. Pabustan mong lalo pang milablab, ingke kaming kasalpantayanan. Papanatilyan mong mabiye karing puso mi, ing kapag nasang sumisit painggulot karing kasalanan mi. Kabang gaganakan at pigugunaman milaring kaya kang amano. Alkusan mo kami, panlalong maging mayap mong talatuki. Emo king amano, nune patiking dapat. Magsalita ka kaya kami, kaluguran ming Ginoo. Uling nasa aming miligtas, kapamilataning pamakyagom mi, king malmong lasat kamatayan. At kaya bemo, king kekang pamanyubling mebye, mibangon kami munaman, king panibayong biye. Amen. Loklok tamo po. Yang sabi kanita San Mateo king sulat na kanitang eminomya sigmit daneng agad keta king krus pepa sa kindara kanitang mabusbus nala ding mingat mang paripana karinaping timpak dayam ing minunang pinakura itang kailing gamat na tikirang pinakukabud ingwana ng gamat Jesus ditak maneyami abot kanitang gewarang busbus king kabaklenaning krus tinaliraneng inagad itaning wana ng gamat ning makayubong Mesiyas hanggang busbus emiras alang patugot ing batak
bitis ng adwa, lasahing pakuheya pa, makatudpik pukdanaya, indayameng asambulat, tutularing epayampat, bulusing ang katulad, itaning gabundaranak, pawing manibat king sugat, sa karopen ulit pikpok, dingat lungpa kung menagpus, se kabiling depaing krus, ing lupa na makasubsub, king gabuning Ginong Yesus, dingat lundang utabakal, pe pamalungkit dong penalsal, pikpuk pekat ibe-ibe, nganing karelang ukulan, banemitag editakman, bangkeneng tutum tibubus, ing pakalulong Yesus, biling telin datareng krus, king gamat bitis na atud, dit manalaneng akilus, bagus lalong miragdag, ing muaradet sukab, baguing Ginong Mesia, king tanayo malak-malak, mi pakong bitis na't gamat. Pamamasa king Ebanghelyo ibat kang San Mateo. Karas da king lugal a mayayawos Golgota, lagyong mga baldugang lugal ning bungo. Pepay numandeng alak a semutanan at du, kabudatak mana, e nabelawos ininom. Pinakura ne king krus at kay bat pi parti-partira, ingkay ang imalan king kapamilataning sapalaran. Kay bat nanita, linuklukla ka rin at bintayan de. King kabuntuka na, mibili lang kasulatan tungkol king sandali laban kayo, at antikeni ing mababasa. Itiya i Jesus, ing ari daring udyo. Kayagnana, pinakurala naman karing krus, ding adwang tulisan mingat bala kayo. Ding tao lalabas, pipiling la, at palmuran de Jesus at ngara. Ika, ing bisang maglasak king templo at kilubning at lungaldo, italakad meng pasibayo? Bat emo iligtas ngeni ing kekang sarili? Kuldas ka king krus mong yan, nung ikapin ing ari ning Diyos, anak ning Diyos.
Unang amano. Igpa, patawaran mo lo, uling erabalo ing daraptando. Iba't king ebanghelyo, agpang kang San Lucas. Inyang miras la king lugal, amayayawos ing bungu, ding sundalos pinakuri Jesus king kayang krus. At ding adwang kriminal karing krus amingat ba, ketang kang Jesus. Ing metong king banda ng wanan, at ing metong king banda ng kaili. I Jesus penalangin oret ang sundalos. Igpa, patawaran mo lo, uling erabalo ing daraptando. Ding sundalos pirakira-kira ing malan, alikas do kang Jesus. Mi papaningal malo. Makapagmulalayapin ning apong Ginoo ating paralana. Inyang pigbugo naman ke ing biyeko at ing amanong areti. Iyan ing linob king isip ko. Ang gaya no ka rin ing pakalulu ning apong Ginoo. Ang gaya no ka rin ing kabyas na ning tao. Iba, patawaran mo lang, edabalo ing daraptanda. Nga ning Ginong Jesus ang makapako king krus. Tutupin, minsan king emaralas, eta balo ing daraptan tamo. O daratang tamo king puntong, eta balo ing daraptan tamo. O kay naman, atin daratang ay makaayon king plano tamo. At eta talaga balo nung nanong daptan tamo. At minsan, maralas, ing maging tugon tamo karating sitwasyon na reni, masanting, o nung aliman, metong pamagkamali. Inya pong binyede ka ako iting amano, ko po balo nanong daptan ko. Pero, magumpisa ako ketong balo ko. Ako po i-Crizar Colala. Metong atalasuyo king altar o altar server. Metong apanganing anak. Metong ataong minsan king maralas. Nabaling daraptana. Atin pong adwang pamikatagon aburi kong idake kay kayo kaniting pamigunam. Inyang magumpisa ing labing metong abanwa na akong magserbisyo king apong Ginoo at king parokya. Kanita, bayo-bayo ko pa, king altar servers, way back 2014. Ingobra ko mo kanita bilang altar servers, mag-serve king schedule ko, at mag-meeting mo. Kanita, kaya rin may mag-serve king parokya, ang pong king bisitas, tataglos kami king gazebo, at magtambay ka rin kaya malapit king groto. Minsan mamiyalong ML, ipapagkwentuhan, at minsan nagkatlang mag-budel fight. Tatambay la kanito din kaya nakan kahit alang misa at okasyon. Anak ano yun balikdan ang dating milabas. Huling alang aliwang isipan. It was very memorable experience at balo ko malino. Kanako ka rin may gumpisang may mulat at meging mulat at tinangu king pamamiye king sarili para karing tao at king pisamban. Itamong susuyo king pisamban. Mamulay papunta keni kasi masaya. Ating kakalaguran, keraklan, ing reason da, bakit lamekyabe, uling, at sulat din karelang kakaluguran. Ding aliwa naman, burida, lumalampa ing karelang kaselpantayanan. At
may papalapit kay nga pong Ginoo. At masanting ita, mamulayila din kayanakan, uling masayala. Sumuyo at susuyo kay nga pong Ginoo. Mumuntaking pisamban at sisiklawat, uling ating panintunan, manintun tamong saya at tula. Yung 2019, magra-shuffle la kanita ding kaya katamong kaparian. At datang iya ating kura paroko keti Betis, iya mong Raul. May ka-eleksyon kami kanita. Kulubos isipan, na metong ko kare pinili da, at pekati walang daring anak. At kanita, manibayo ing kanakong tungkulan at responsibilidad. Kubalo makanano ko magumpisa kanita. Uling ala kong karanasan at ala ko pang belwan tungkol kong makananong magpalakad at mag-lead ka rin anak. Buti na mo at sula pa ding may labasan kong presidente at night commander. Ban kanita may niyad advice at pasaw mag-manage king grupo mi. Kubalo indaptan ko makanano keng gampanan ing responsibilidad ko, amiyatang ka ko. Balo ko kargo ko deting anak katalasuyo. Makanano yung manimuna yung taong iya mo rin bisa mong sumuyo at tuki. Ita siguro yung metong karing pamikatagon na sabi ko, patawaran mo ko, ko baling daraptan ko. Marakala beses, kung naman may kamali, may question, may nga sermon, ginawang maling desisyon. May kamuanan, may ngamuanan, tutupin, masakit ing kabilyan, ning metong kayanakan, amani muna at mamuntukan. Kanita mo rin, parehong banwa, second year college ko kanita. Biglayang sinayingsing sakit, akmulan ni tatang ko. Napansinan ko rin, may ngayayat siya, paulinan ng sakit, naking thyroid. Ko rin lubos isipan naking banong ito, mawala itata ko. Itatang ko, metong yang karpentero. Kalupa da rin keraklan, ding tatang Betis. At bilang padre de pamilya at karpentero, iya mo rin yung breadwinner mi kanita. Managuyod at papakabiye kaya kami. Metong yung malugod at responsibilidad at atang, dalanan itang sakit at pamangulila. Kitangan kay nga pong Ginoo, ot mi pa kanyan po, ot kingwaye itatang ko. Kubalo yung pakibat ni nga pong Ginoo, o kubalong pakiramdaman, impe kibat ning Ginoo, kubalo ing daraptan ko. Agaganak ako kanita, inyong senior high school ko. Misa Naldo, kabang mamangan kami, sinabi ng mga ko, ba't MSO pa ni tatang mo? Ketang siyak, ban kanita, mabiyasa ka naman maging karpentero. Kanita itatang ko, mismo yung sinabi, aburen me, pamilitan, pepuersan, aburen meng iyang kusang sumawop at magobra. At ako kanita, makabulat. Ke asisi ako, uling keng pamanyabi na kanita, uling siguro, akakit neng magkasakit, itatang ko. At burinapin, makabalo ko, andyang mapakanano mo, king kabiyayan mi. Aintindihan ke, higit itatang ko. At aintindihan kaya naman itatang ko, o bakit nakbo ring pasopan, andyang balo ng magkasakit na. Anak na ako, at nakbo ring misabak king obra lalo na, king mabayat a obra, at malyaring magsaprisyo king pamag-aral ko. At tinkabyasnan ka ring sinabi da, bistaman nung lawen mo, misalong atla. Ngayon ibig ko naman ke, ingamano ni nga pong Ginoo.
Aga nakaking kwento nga ita, uling somehow, some way, may tagon, may katuto, at may kasundula rin at duwang kabyas na rin. Itamupin masakit, pangatupad. Inyang mete itatang ko, bilang meto nga pangani, miyatang ka na ako yung responsibilidad, ameging tatang, at pamagtatang. Kanita ko pa aisip at apagtanto. Nung siguro, agrab kitang pagkakataon na may turo at may biyasa ko sana karpentero. E di sana kanita pa, atin kong balong obra o ama na kantatang ko. E di sana, atin kong pangabiyayan ka rin pamilya ko. Agyo kong tuknang kayong pamag-aral at mag-shop. Kalupan ng tatang ko. Unang king lugod ni nga pong gino, at king sap, daring ka na kada rin tao, ikaw ako may graduate college. King pangamatay ng tatang ko, umidinan kong pamikatagon, asopan la, rin pamilya ko. E muling obligasyon, nun ning lugod. Dininan na akong oportunidad na pakit ing lugod ko, karen pamilya ako. E kuman atong basa ning lugod na ning metong at atang, na ako man hanggang ini mangulila. Pero at least balo ko, bistaman, karen kakaluguran ko. Bilang anak, makasahog ko kang ima ko at karengwali ko. Madalas ay kumanbalo nung isto'y gagawan ko. O sapat pa ita para karela, ing balo ko mo, na ako pa'y bureni nga pong gino. Makanyan siguro yung medong, karin peka importante, at peka sentrong mensahe ni nga pong gino. Mo, kening amano, nune, king buong pamaylasan at kamatayan. Mo ang baling daraptan mo, agyudang patawaran at eda papaboren. Itingin katutuan at kabiasnan, kapag kahatang ko bilang metong anak, asasaw kang ima ko, at managuhit king pamilyang kay walang tatang. Bilang mo namang kaya na ka na talasuyo, at mamuntukan ka rin talasuyo ng altar, may itong responsibilidad amiyatang at kalupan ng sinabi ko nandin, ala kong beluan o karanasan. Ikaming kaya na ka nasusuyo at magsilbing ing altar. Tao kami naman, nali perfecto. Tao kami naman, na manasakit. Tao kami naman na manamdaman, ing sukat. Gawan, ban pa kasuyok nga pong gino, kailangan magpuyat. Kailangan mamiblas, malisangan. Kailangan maglinis, mamipi. Kailangan mamlansya, kailangan mamasay. Kailangan magkumit. Kailangan mabasa king uran. Kailangan mabilad king aldo. Makalungkot din minsan ito, uling makapagal. Pero ala kayong daramdaman kaya kami, nasasaying-sing, nakimpagal, at mapagal na, uling balumi, king sarili mi, king tingwanan mi, kasuywan hanggang kamatayan. E porket altar service at susuyog impisamban, mayap na ka. E ikaw makasalanan ng tao, tao-tamo rin kalupa ng Yesus na lang kasalanan. Itayong sangkan at magsilbi tamo. Uling burita mong maging malapit king Diyos at maubog tamo para magsilbi. Uling makasalanan tamo. Gagawan tamong paralan para may patawaran tamo. Siyempre, malyari tamong may patawaran. Siyempre, may patawaran tamo makasalanan. Aintindihan nyo kami sana bilang talasuyo.
uling itamo rin ing manasakit king ding puso mi, uling pareho keng tao kalupayo. Ing pisamban eya mo para ka ng taong mayap. Nun para yan naman ka ng taong makasalanan at masakit at magkakasakit. Li naman po king ikaila, at yan naman po siguro marok sa biyanan na ken pisamban. At nuka rin pa man, makasalanan, tamungan. At yung tamungan pa magkulang, tamo balo yung kakatamong daraptan. Pero, inga pong ginuyang bala, mamatawad at manigobra. Bistaman magkamali tamo, bistaman makasalanan tamo, manigobra ya kay katamo, at ating yang ituro kay katamo, na etamo balong, eta balo. Pero, tutong kailangan tamo. Anapin ning meto nga paring eswita. Imo kukutang nung masakit, ikutang mo nung mayulaga. Ating ulaga, nanita ikit ko, king kana akong pamagkulang. King eko pamibalo, ning nanong sukat kong daptan. Ing apong ginupe pakit na, pakalulu at saop na, king lupa daring kaya kanakong kakaluguran king organisasyon. Ding koya at si wali, ding kaya beng susuyo keng pisamban. Den tito at tita. Tiro na ako ning Ginoo na nung bisa kang maging maya pa leader, talapanin muna, maging kang pamong mayap akakaluguran at kailangan mo maging mayap akakaluguran. Di nga be kong mapagal at mapupuyat. Di nga be kong susuyo at gogosa. Atin kong kakulangan, awa. Pero itagay warang sapat kay gana-gana. Tutupin, inga pong Ginoo, nakapabo rin. Ko balo yung daraptan ko. Pero, iya mas balo ning sukat ng daptan ka na ako. Di kaya be kong susuyo, sidsada na ako bistaman, ila mismo, sigurado ko, baling daraptan da, at ila rin, magkamalila, na sidsad na kayaning Ginoo, king kayang kaganaka, at pakalulo. Amen. Siklaw tamo po. O banal at apalangabos, makatipon kami ngeni, kingarapan mo, ban manigapuking kaya kang lunos, ang pamamatawad. Bipnong kabugaming aminan, ingkaya kaming kakulangan at kainan. Ika, O Diyos, ing panwalan ming makapagpalako king bayat, ning umeng dugpang kaparusan. Bukod mo king sangkan ban ayat busan may tao, iba't king gapos ning kasalanan, at iligtas me, inyasat, paintulutan mong ipakura ka king krus. Piniyeng kaya kang dela, king kayagnan, at king kaya kang pangapako king krus. Penalangin mo naman, ing kapatawaran ang pangkaligtasan ning meto ketawan. Saupan mo kaming mabibiye, agpangking turo mo ang pangalimbawa, maging kawangis da kasana, at manatiling tapat keka. Alimu ka ring penandit na mawala kami king kabilyan, ngunit ang gaman king daralan ming kabayat at kapagsubukan, kabang manalangin kami keka, at manyawad king kapatawaran mo, dinan mo kaming sikanan loob, ban patawaran mila naman di mi kasala ke kami. Saupan mo kaming mamatawad, antimoing depat mi, inyang makapako kaking krus king kalbaryo. Amen. Talakad tamo po.
Lukluk tamo po. Ing kadwang aman. Ngeni muring aldo iti makyabega kanako king paraiso. Ibat king ebanghelyo agpangkang San Lucas. Pati na itang metong karing kriminal akayagnan ng makapako, mekitambulog ya king pamaglibak kang Jesus. Ewari ika ing Kristo, iligtas mo ing sarili mo, at pakiligtas mo kami naman. Dapat ita namang metong a kriminal sinalabat ya, at inamanan ni, nga na, talagang ala na kang takot kin Diyos, para tamong makapako karing krus. Dapat ikatang adwa sukat kekata ing magdusa, uling pangain tuliran ning kekatang depatan. Dapat ing taong iti alayang depatan nanumang marok. At nga nang sinabi kang Jesus, Jesus, ganakan ko sa potang miras na ing pamag-ari mo. Sasabyan kong tutuke ko. Nga nang mekibat Jesus. Ngeni mo rinaldo iti makyabe ka kanako king paraiso. Maya pagat panapon po, kaya katamongan po. Ini pong kadwang amano po, nepo, bayo tayo po, bayo ko po mag-upseking ka na akong karanasan, burikya mo pong balikan. Kening kadwang amano po kasi, ikita mo nung nuka rin king pangapako ng krus ni Jesus, atin pong adwang kriminal mingat bana. At dining adwang kriminal, atin la pong sisimbolo, nepo. Itang mo muna, ikit na at kilalana na itang karokana ning kaya katamong Ginoong Jesucristo. Uling mi pa kuya king krus mo naman kalupada, nepo. Linait ne, pinsibyana ne, nepo, and even sibu ka nepo, nanong yapin ning tune tagapagligtas o Mesiyas, sinabi na kayo, iligtas na yung sarili na. Dapat ita pong metong po, kriminal, ingikit na po yapin itang pamagpakilala or kilalana na ing kabanala na pong Jesus. Kaya, pumigadwang salita, uling penamdama na itiking biyena, pumigadwang salitang sinabi na kayo, na Jesus, ganakan mo ko, potang miras na ing pamag-ari mo. Jesus, remember me when you come into your kingdom. Bayo ko po, tinalakad po Kenny, yapin po iti ing bilong ko king sarili ko. Jesus, remember me when you come into your kingdom. Kabang pagnilayan kaya po ining kadwang amano, penamdaman ko po at ikit ko, nung makanano na ako pong liguran ni nga pong Ginoo. Kalupa na pong brother Rizal po, nepo, nandin dimdam tayong kinuwento na po, nung nano po ing tune, laman naning pamagserbisyo king pisamban. Mekad po karing aliwa po kaya kayo, po lingad na minsan mo naman po king biyeko, may kapagkakataon ko pong magsilbi. Megumpisa ko mo naman po bilang metong Knights of the Altar. Meging Knights Commander ko naman. And may pagpalamuran po uling siguro kay pamagtiwala darin ding miyayaliwang tao at ni nga pong Ginoo. Ikwa ko pong meging presidente da po ning Parish Youth Ministry.
maging representative na ako rin po ng vicariate, ng kikatamong vicariato, King Archdiocese. And even, miras ko po King Archdiocese, maging ko pong Archdiocesan Youth Leader, megon ko rin pong Regional Youth Leader, and miras ko pag ang international level. Nanungno ka rin, may kapagkakataon ko po, na i-represent kaya po yung kikatamo pong bansa, kitang ausandang Intercontinental Youth Meeting. Kita pong panahon na ito, Nepo, panamdaman ko nung makanano ko kalapit kay nga pong Ginoo. Kita pong panahon na ito, panamdaman ko po, nung makanano na akong kakaulan ni nga pong Ginoo. Nung makanano na ako pong antabayanan, Nepo. Bahan kanita po, makapagsilbi ko po ka rin kapwa ako. Pero ito pong kita pong panahon na ito, miras mo rin po itang punto na kailangan ko pong magdesisyon. Sabi dapin, ing meto nga kayanakan, manatiling kayanakan abang biye. Miras po kitang puntong may kisawa ko, may kasarili ko pong pamilya, at may bayo ko pong prioridad king biye ko. Yapin ito, ingdinan ko lang masanting abiyeding ka na akong pamilya. Karin po may buuya po yung metong nga desisyon ka na ako. August of 2005, may kapagkakataon na ako na naman po na mag-participate po king metong maragol pagtitipon da rin kaya nakan itang ausandang World Youth Day celebration. May ganap ya po iti king Cologne, Germany. At metong ko po, karetang may desisyon kanita, na emuli kaya king Pilipinas. May natili ko po ka rin. Mag-stay ko po king Paris. Mag-stay ko kitang nasa ko po na makapag-obra ko po ka rin. Mag-stay ko kitang nasa ko na kapamilatanan nitang opportunity pong ito, adinan ko lang pong masanting abiyading ka na akong pamilya. Kaya pong maging desisyon ko po nga ito, dakal po mimuha ka na ako. Dakal taong dating migtiwala, milakola tiwala ka na ako. Dakal taong nabisang maniwala ka na ako. Ding ka pa riyan, nakaluguran, potang ausan ko la po ing pakibat da ka na ako at gewa mo yan. Mahigit pong siguro alos pabanwa. At yuko po ka rin, kitang nasang makapag-obra, makaparalang pera king pamilya ko. Pero at yuko rin ka rin, uli pong magnasa ko rin, na sana tanggapan na rin tao itang maging desisyon ko po. Nakasakit itang at yuko king aliwang bansa, balo mo ating kang pamagkamaling gewa. Magsaya na rin kaya beko ka rin, ako manahimik ko po. Magkantala, ako manahimik ko. Uling panintunan kitang kapayapan king puso. Misa na yaldo po, mika day off ko po, may desisyon kong mamasyal. Pamunta lang ding mga santing apisamban po king Paris. At metong nakarinti yapin itang ausandang Notre Dame Cathedral. Kalub ko po king Cathedral, atin ko pong ikit ang metong kwarto, malating kwarto po, nagawa po king salamin. Nung ka rin agit mo po nung ating tao kaya tang kilub. Ikit ko po ating metong obispo. Nepo, inasyong kong obispo ya kasi kitang susulod na pong malan. Eko po balo king isip ko, king lub ko, bigla na mo linapit ko, kinatok ko. At pigbuklatan na ako po. At sinabi ko kayo, nung pwede ko pong mangumpisal. Kinuwento ko nga po kayo, inganggang magumpisa kitang pamagdesisyon kong magpalakwan, hanggang delanan ko po, nano'y tamburi kong malyari king biye ko,
itang pantunan kong kapayapan. Nepo. Ala ko pong likton, tinggap kong an po itang pamagkamali ko habang magkwento ko po kayo. It so happen, ako po balo, yung po palang kasabi ko, yapin po yung cardinal na po ng Archdiocese of Paris. Cardinal Andre Van Toa. Cardinal po may karandam ya po kanakot, kay ba't na akong pekiramdaman? Eko po kalingwan itang sinabi na kanako, bayo na po binying kanakong finance. Bayo na po binying kanakong absolution. Sabi na po kanako, it's not easy, sabi na, to be far from your family. It is not easy, sabi na, that you struggle alone. I feel what you feel, sabi na po, and I understand you. And I want to tell you this, God understand you more. Balo yo po, kay ba't ko pong dimdamita? Lipas no ako, bala mo po mig-reset ko. Itang dating masipag, dating mapangadi, dating kayanakan, burina, magsilbiya po karing kalupa ng dating kayanakan, may balik po itakan ako. May balik po at pasibayo in-involve kaya po yung kanakong sarili. Ne po. Sabi ko at yun ako, Kenny, at balo ko king sarili ko na aintindihan na ako ng Ginoo. At balo ko rin king sarili ko na atin kong dapat gawan. In-involve kaya po yung sarili ko karing may aliwang organizations ka rin. Megin ko pong Secretary General ng metong sikat Filipino organization, ausan da pong Maharlika. Megin ko pong Advisory Council, daring may aliwang organization, Filipino organization, kalupad na naman po ding, halimbawa, Muslim community, din pong sa mga Ilocano, ding Rizalista, at deta pong guardian na Manuanda. Nilapit ko po karing taong mangatas. Miras po kitang punto ng biya ko na balang Sabado, gewage pong tambayan ng kikatamong embahada. Magipagkwento, magipag-meeting, magiramdam karing taong mga tuwa. At kini pong milyari ngayon atina naman pong pamagbayong milyari king biya ko. Atin ko pong akalingwan. Akalingwan ko, itang parasan ko nung bagit at ko ka rin. Milako ko po focus. Miras ketang punto po king biya ko na feeling ko po sikat na sikat ko. Sikat kasi anakarakal mangong bira ka na ako. Ating mag-birthday king park ko kung biranda ko. Mumuli kong malasing. Mumuli ko po na miras ketang puntong yan ako pumumuli king karidara ko. Itang tagumpe at itang saya na daranasan ko, pelitan na po itang parasan ko king biye, na atyo ko ka rin ban kanita manintunan para ka rin pamilya ko. Misa na yaldo po habang mag-jogging ko po, migring ya pong biglayin ka na akong telephone. Pekibatan kaya po yung phone, at king sumangit na po ng phone, yapin itang anak ko. Sabi na po ng anak ko, Dad, pwede bang magtanong? Ako naman po uling malagad ko na lang kasabi ding pamilya ko kanita. Excited ko na damdaman king anak ko at sabi ko kaya, oo naman, princess. Ano yung tatanong mo kay Daddy? At may nahimik po. At bigla yang migsalita, ilang taon na ako nung umalis ka? Sabi na po. Alam mo, baby, nung umalis si Daddy, 4 years old ka pa lang. Then may nahimik na naman po yung telepono. At bigla na pong pekibat ng anak ko ka na ako. Alam mo, Dad? Kung nung umalis ka,
6 years old na ako, hindi kita paalisin, sabi niya. Alam mo, Dad, kung nung umalis ka, 6 years old na ako, hindi kita paalisin. Bigla ko pong penamdaman na may lawot ko. May wala ko po. Akalingwan ko nung nukarin ko. May lawot na ako, may lawot king anak ko. King pamilya ko po. Kaya kita mo ring oras sa ita, may desisyon ko po, namuli na ako kaya di Pilipinas. Pero sumagid na po nita, isipan ko nung makanano kong muli, na nung makanano kong meko, nung ninuya ko, yamo rin itang muli. Huling tatakot ko po tayo na ako kilala ng anak ko. Tatakot ko po tayo na ako tanggap ng asawa ko. Kaya po may desisyon ko po kanita na dumalan pa mo po king metong community na ausan da pong teze. King teze may natili ko pong pabulan ka rin. Maninton kapaldanan, maninton kapatawaran, maninton ko pong katahimikan, kapayapan king biye. Sabi ko king sarili ko, nung muli ko dapat tagyang makapakanano, bit-bit ko nung ninuya ko niyang meko ko. King Tesepo, ala kaming gagawan ka rin nung alima na langin. 3 beses, king patingapon, bayo magalmusal, bayo maglunch, at kaybat na po ning dinner. At karetang libutad daret ating kami pong oras na nung no ka rin makipagkwento kami po ka rin brothers. Kaybat na po ni mumuna ako pong week ka rin. Ita pong contact brother ko or personal brother ko ka rin. Si Biana na ako na kailangan na ako mibalik king Paris. Pero pinilit ko po yung sarili ko. Uli sinabi ko po kaya na kailangan kong mibalik na buo ko. Sabi ko kaya. Kaya paborenda ko po. Karetang mapila na Aldo, panapam natili ko po ka rin, miras po kaya tang kukwestiyonan kaya po yung nga pong Gino. Kasi balo ko po mag-serve ko kaya. Kasi balo ko po malapit ko kaya. Pero bakit? Pebo rin nang magkamali ko king desisyon ko. Pero bakit? Pebo rin na. Namilawat ko po kaya. Until one day po, habang kayabe kaya po yung, sabi kaya po yung kanakong contact brother, sinabi na po kanako, sabi na, Alan, sabi na, I think it's about time. Sabi ko, what do you mean, brother? Okay, sabi na, look around, sabi na kanako. Just look around. Ako naman po, linawi ako nung nanoy nga tsuking paligid ko po. What do you see? Sabi na kanako. I see people roaming around, sabi ko kaya. See? Sabi na. You know what? Balo mo? Even those people experience the same. Balo mo? Sabi na. Agyang ding taong din. Aranasan da. At denasan ding daranasan mong eni. Marine ko pong biglaan yung dimdam ko po ito. Mituldukan po yung pamagduda ko king sarili ko. May pakibatan po itang kutang ko king apong Gino. Mispakya po yung kanakong puso. At king kanakong pamanahimik. Dimdam ko po na sinabi na kanako ng apong Gino. Muli na ka. Kenny, yung lugar mo. Come back. Your place is here.
Katatawlian po, burike pong idage kaya kayo. Ang mensahe na ng Diyos kanako ngayon oras ay ni. Kaniting pagkakataon po na idage kaya po di takakwento na po ning kanakong karanasan, nanungno ka rin malugod siya po yung apong Ginoo. Otang panamdaman tamo po na sagadtana. Ala na pong mitataga na pag-asa. Dakal na rin agagawa tamong eos to. Atin pong dalan pauli. Makanano man kalaot, atin pong dalan pauli. Yung kailangan tamo mo po, mabiyas sa tamong duko, manyawad-tawad, at lalo na, mamiyetahwad, king kaya tamo pong sarili. Amen. Siklaw tamo po. Panalangin, o malagud na Ginoo, kabang makapako kaking krus, mitmong lunos meng patawaran, ing mapanakong sinisi. Pigkalub me kaya, ing kaya kang maragula, kalam at pamaningat. At binyeme, ing tunay ng kabaldugan, ning kaya kang pamamatawad. Ing akayabe nako, king paraiso. Iting katutuan di na nakesa ng pag-asa at magsilbing paganakake kami na ing kapatawaran tunay ng kamtan ning nung ninuman sinisi karingkiyang kasalanan. Makasalanan kaming sukat mong tanggap parusa, dapat ulining lugod mo kaya kami, pigkalob mo pa mo rin, ing kaya kang kapatawaran. Saupan mo kaming kilalanan mila, ing kaya kaming kasalanan. Ing mapana akong sinisi, akayagnan mong mipako, maging pialimbawanan niya sana kaya kami. May kasapat kaya sanang kapanaligan at pag-asa, ban makapagbalik kami kaya ka. Maging matampa kaya sanang damdaman, ding amano mo, nginimurin akayabera ko, king paraiso. Amen. Talakad tamo po. Luklok tamo po. Inkatlong amano,
Babae, o yan ang anak mo, o yan ang ima mo. Iba't king ebanghelyo, agpang kang sanwan. King lele ng krus at tilo pa katalakad di mano, at ing kapatid ng babaeng imano. I Mariang asawa ng Cleophas, ampoing Mariang tubo Magdalo. Inyang Jesus ikit ni imano, at ingalagad apakamalan no, makatalakad lakarin. Nganak kang imano, babaik o yan ang anak mo, at kayang alagad, nga na, o yan ni mamo. Manibat king oras sa ito, inampun nening alagad, kimpi baleno. In katlo at tauling amano ning Ginoo. Babaye, o yan ang kerang anak. Anak, o yan ni mamo. Kalupot ning kinuke katamo, nakatabo ring mi pabren. Panabili na katamungan, king sarili ng Indu, ning nuan of Maria. Ketang oras sa ito, inuan na birhen, magmalunyo, at pibula-bulayano, ing sablang malilyari, lalo na king kayang bugtunganak. Aditak-ditak, milalako, inawam. Iwan, amituringan ang malugod apostol king Ginoo, makatalakad siping na. Simbolo din sablang sasalpantaya king Ginoo. Karetang adwang miyabye, impanabilin ami panantabe. King metong at metong. Ti paranda impenabili ng Ginoo, sinesenong Maria din kayang hanak, at kaya bere ang gapangining panawon. Manatili ay Mariang kayang tabeta mo, king sablang kapag subukan, at pamagsakripisyo. Iwan, at katanakatamong maging tapat, king kaya katamong kasalpantayanan, angga king katatawyan. Maging tututa mo, king kaya katamong tengwanan, anyang mga binyag tamo, etamo tatabili king Ginoo, at kalupa dari Maria at Juan, talakad tamong mitmong pag-asa, agyang at syuta mo, lalam ning krus, at tatangalan tayang makabayube, ing mengabos kaya katamo. Iti yung tune, kaya katamong kaluguran, ang gana king kayang kamatayan. Bilang apengari po, aliwa mo po ang sakit ng katawan, yung masakit na panandaman ng pengari, kareng anak, no? Noon ay itang dinalalap mong maragon, akapagsubukan ding anak ko. Sobra-sobra, yung kapagsubukan na delanan do, masakit na masakit, panandaman ko bilang pengari do. At uli nang edabalo, itang karelang, edaman po balo, naababalo ko yung karelang panandaman, kareng ka na akong paunakan o kapatid, ila pong sasabi ka na ako, na sobra-sobra ingga na ka mo, ote mo arapan, den kaya kang, detang hanggang mangay kaya kayo, ingpong ka na ako ka rin, nung naning delanan dang kapag subukan ding anak ko, panibala ako na mo, kaya nga pong Ginoo, uling ekwagyo, uling enak man po megaral, tutuya po palang, dapat pala in tao,
nung sakaling itang kayang kegiwan ala masakit siya naman po. Impundela ng daring anak ko, sobra-sobra yung problemang may palyari kimbero. Na ako man pulubos akwento kay kayo, uling personal to. Pero, sabi ko mo po, pani ako sasabihan, Ginu, sinobra ko ba mapangade o kulang po? Minsan niya nga sasabi ko sa sarili ko ito, uling kayong mga palyari, kimbero. Ita pong liwasan, in karerang pakapagsubukan. Minsan itang metong. Pero, kelugod ning Ginu, kingalang patugot pa mga di ko, itang sana, alampasan mingan isabla-sabla ang malalyari kim pamilyami. Lalo na po, karinganak ko. Ngeni, dati atin ko pong kayabe susumbungan. Anti mo po yung asawa ko. Sinabi ko, makanyan. Atin problema kang makanyan. Ngani po, uling may kasakit siya naman, may mild stroke ya. Minsan natin niya pa pong, elubos kinayap king kayang memory. Impanya mo po sasabihan ka na ako, bakit? Ninanulo. Dati po, kasawa kaya po ingasawa ko king pamagsold nung nanoy tanggawan mi. Ngeni, o yan, ita pong ako na mo imbalang mangin kim kisabla-sabla nung nano nung nanoy tang maging mayan para kendi na tang a problema kim biyemi. Ingadwang ko po king apong Ginu, sana alam po sando, isablang kapag subukan, ding anak ko. Amen. Siklaw, tamo po. Panalangin kay Batning Katlong Amano. O Ginoong Jesucristo, tutong mas lalong maging mabayat, ing kasakitan, akekang delanan, inyang ikit me, ing malmungindong, manangis, mitmong lumbe. Manibat king pangarakap mo, ang gana king kamatayan mo, inabayanan at demayan. May kiyagom, king mabayat, ning kaya kang kasakitan, kalupa na, pabustihan mo king makyagom, king kasakitan mo, para king kaligtasan ng tao. Miyabi kami naman, Maria, kapamilatanang nuan, bang maging dumiya naman, maging mapaminto kaya sana kaya, at igalang ang pampaligayan miya, king aldo-haldoming bien. Malugoda Ginu, kabang makapako ka king krus, pigkalubme kay kaming banal mong kapulungan, pawagana ng Birhen Maria, bali nga pa na kami, mo sana pabustan, ing milako kami sikanan, bang manalig, king kekang banal a kapulungan. Amen. Alakad tamo po.
lukluk tamo po. Ingkapat aamano. Diyos ko, bakit pepaimburisan mo ko? Iba't king ebanghelyo agpang kang San Mateo. Inyang ugtong aldona, ing kabilugan na labwad, mera lumdum, minabot 3 oras. Inyang mag-aalas 3 na, i Jesus kilait ng masikan. Eli, Eli, lama sabaktani. Nga nawari, Diyos ko, bakit pepaimburisan mo ko? Diyos ko, bakit pepaimburisan mo ko? Deti ring kapat ng amanong sinabi ning apong Ginoo, kabang makapako yaking krus. Hingkutang nang itining apong Ginoo, metong yang kutang asigurado kong malawot king karanasan tamo bilang metong ataw. Maniwala ko, minsan king biyeta mo, ako tang tanay ni. Na minsan king biyeta mo, penandaman tamo rin na bala mo wari, pepaburen o papaburen na katamo ning apong Ginoo. Hing Ginoong Jesus, siguro uling tao yan namang kalupa tamo, delana na naman ing dadalanan tamong kasakitan bilang metong ataw. Pati na ing panandam na bala mo wari mi paimburisan tamo. Na bala mo wari alane yung Diyos king panig tamo. Kabang pigugunaman kaya puiting amano, apagtanto ko na ako man dakalabesis keng biyeko, na ako tangko mo naman iti kayo. Dakalabesis na penandaman ko naman iti. Siguro po deng mapilan kaya kayo, kilala dako o akakit dako anyang malati ko. Kenimpisamban, mamyalong, libot-libot. Di mako po, dati lang makatuknang, keng lelepisamban. Magtindala po kay tang baledang matwa. Makanyan man natin lapong panakitan, sapat to. Uling 4 kami pong mikakapatad, sabi-sabi magaral, sabi-sabing gastos. Yako po meragul ko karidara ko, ilaing kaya bedang sinuporta di mako keng pamagaral, uling nakayman po atinan. Kay makwalto, sakto kami mong milalabas. Mayari kami po keng saup da rin kamag-anak mi. Bilang metong nga anak, meragul keng marangyang biye. Kabang daragul ko, uling akakit mo yung kasakitan ning biye, buri mo maging successful ko. Mangarap ko. Ing pengarap ko po kanito, ing adenan ko lang masanting abye ding pengari ko. Buri ko aranasan da naman ing kanawan ning biye. Dintang po kayong puntong imako may sakit yo. Kailangan ng manulo. Balo ko anyang panahon na ito, dintang kami po kayong point na makasaling panulo. Itatang ko po hanggang magobrayo, sa pating panakitan, no? Deng kapatid ko po, magaral kami po. Kailangan ming mangan, kailangan ming saling nano-nano mang kailangan kayong skwelo. Milabasing panahon, deng kapatid ko po may yari na lo. May gobro, pero pa mo rin sa pating panakitan do. Kasi baluta naman po, potangatin masakit keng pamilya, madaguling gastos. Pilan beses yung balik-balik hospital. Hangga na keng bisang paulo, kasi isipan na, no ka rin na kayo na naman kumang pero. At uling ali po meging regular ring pamanulo na ampoing check-up, ikwa na may lalaning kondisyon na. Kay but, minsan naldo, inausda ko rin kapatid ko. Dahil ada ka no hospital ko. Makanita pa mo rin. Makakonfine na naman at ditak-ditak mangay nayo. Pero uli nga lang imposible kay nga pong Ginoo. Lalaban miyo.
Pero ulingin keng babo at inyang aliwang plano para kaya kami. E ako balo keng panga-hospital na nga ito. Ita na paling talwing beses na akayabe at ase semyo. Ingat tatandanan ko po, mag-dialysis yakan to. Minuli ko para painawa at kumanggamit. Kabalik ko ospital, tambing kayang puntalan kung no ka rin yaman. Maka-ICU ya po kanto at mag-dialysis. Wari po po tanging masakit dalawan me. Sigurado mong kutang kumusta ko, magpagaling ka ne, magpalakas ko. Panayin da ka ketang luwal. Tinanguyo, sinabi na panayan ke. Pero pilan mong minuto, awsan da kami. Uling critical na Billy, ene mag-responding katawan no. Sibukan deng i-revive, pero ala no. Hanggang makanano kang magmakalunos kay nga pong ginuna, sana kumabiyaya po, ala no. Kabang panandaman ing sakit ning pangawala no, kikyak ko kang tatang ko at kareng kapatad ko. Kasi kaya nakan ko pa mo kanito, o ba't may walan na akong inda. Ing mino na akong kitang, ot makanito. Ot kapamurayt na. Ot likwan na kami. Ot makanining malalyari. Ot kako kailangan malyari ni. Dakal ko pa pangarap para kayo. Buri kong iparanas karelo ing minawa labye. O neng makanano ko pang agaway ni nung ing metong kareng pengari ko, kingwana ne kanako. E ako pa man mayari keng pamagaral. E ako pa man magobro. E ako pa man may kabawi. E ako man meragul kaya be, kaya kay ba't king wame agad kako? Ot unfair ko. Kanita pong panahon na ita, ana akong karakalkutang bakit. Balo ko, masakit mo naman king metong nga asawa, ing kamaten ko. Pero metong mo yung sinabi ng tatang ko. Sabi no, ita mo ngan, datang tamo keng panahon na makanyan. Ing keng babo, iyan ang bahala kay katamo. Kabang lilipasing panahon, sabi daw mas masagli, maging mas mayon, pero malilo. Kasi mas mabayat pala, mas masakit, mas masakit. Pero kailangan mong sumulong keng bie, kasi atin ka pang metong apengaring makadepende kaya kayong anak no. Kailangan mong maging matatag para kayo, huling kaya kaya mo naman kumang lakas no. Sibukan ming pagpatuloy yung bie, mayari ko kayong pamagaral, mi kaobro. Bintang mo naman po kayong puntong itatang ko pilan beses yung may nga ospital. Miyaliwang sakit, may ataki, sakit kayong puso, baga, mi ka-COVID ya at miyaliwa po. Potang daratang na po yung makanito, daratang na naman kako ing takot ampong pangambo. Pero panay akong sasabyon, Gino, mas balo mo ing kailangan ko, antabayanan mo ko. Milabasing mapilan na banwo, ing tuturing kong kadwang inda, amenyese kako niyang malati ko, balumi at inyang cancer. Pero baluta naman ngan, nung makananuya kasakit ing sakit a cancer. Pero ikit ko kayo, kung makananuyang tinalan keng apong Gino. Eya tinabili ang gangalayang kasiguraduan. Megtiwala at meniwala yaking babo. Kapilan mo po, atin ko naman bapo na may sakit. Medyo malwatyarin kayong ospital. Pati rin doctors na po sasabihan do, milagroing milyari kayo. Sabi ko, kasi dakal mga di para kayo. At kay Aldoldo, gagawa yung milagroing nga pong Gino, hanggang karing bagay aeta mo man asahan. Pilan beses keng biyeko, ako tangkore ning amanong areni. Kasi bakit ot bala mo deng hanggang malapit ka ko, ot susubukan na lang kwanan. Minsan po ako kutang ko, Lord, agyo ko naman palang manyeseng masakit, pero bakit emo ko din ng chance na gawan ko inikang mako. Pero lawen niyo po nung makanano ing lugod at pakaluluna ning keng babo kaya katamo. Yako po maniwala ko, meging metong adahilan nini, o ba't mas melapit ko kay ngapong Gino.
Uling ikit ko nung makanano katibe, eng kasalpantayanan do, reng taong makapaligid ka na ako. Reng daro, bapo, pinsan ang magserbisyo keng pisamban. At yako po ngeni, metong na ako namang magserbisyo keng kaya katamong pisamban. Tutupin naman yaman keng pakiramdam ing magserbisyo kay nga pong Ginoo. Anya, bistat man ako kutang mo kayo, Diyos ko, bakit pepay burisan mo ko? Magtiwala tamo keng plano no para kay katamo. Ituro at sopan na ka nung makanano kang maging matatag. Uling ena na kaman paboren. At kapilan man etamo magdili-dili. Buri namong paganaka na atsuya keng siping mo hanggang makanano kasakit. Nakatabili, nakalakwan. At kayan tabe tayo, king nano at king kapilanman. Amen. Siklaw tamo po. Panalangin kay batning kapat aamano. Kaluguran ming Jesus, penandaman mong lubos ing pamangulila inyang makapako kaking krus. Penandaman mo ing mabayat alumbe, uling balamu wari, miwaleya ing Diyos keko. Adwan mingye ni keko ing papanatilyan mo kami king lugod mo, at maging lagi kami sanang tapat keko. Papanatilyan mong milalablab ing kasalpantayanan ni, at pagkalubang sika ng lub, bantuki kami keko. King kekang kasakitan king krus, ing peka mabayat aparusang tinggap mo, aliwa ing pangapako mo. Aliwa ing koronang suksok king buntok mo, aliwa ing sundang. Nune ing panandam nalikwanda ko at magdili-dili. Sumangid niti, menalig ka pamurin king igpa, uling balo mo king katatawlyan, ika pamurin ing magtagumpe baboring sabla. Gawan mo kaming kawangis mo, arap ding sablang kapag subukan king bie, parati misan ang ayisip na atsuko at antabayanan mo kami. Mikintal sana ka ring puso mi ampon kaisipan ing pepakit mong pamaniwala at pamagtiwala king igpa. Bani iti maginyang alimbawa para kay kamingan, king aldo-aldo ming pamibyebye, ang gana king akayaber ako, king kekang ligayo. Amen. Talakad tamo po. Loklok tamo po. Ing kalimang amano, mauko, iba't king ebanghelyo agpang kang San Juan. Kay bat naniti, Jesus, ngening balo na king gisablang bage, may ganap na lo. Ban ganap matupad, ing kasulatan nga na. Mauko,
Ngeni atin meto nga tubong ating tabong mitmo ala kamaslam ka rin. Sinosorya kaniti ing meto nga isponghang inasta king kapirasong dutong ahipo esopo at tinutok de king asbok na. Mahayo po, agat panapon po. Ako po'y Sister Leonida Layug, Tubong Santa Ursula. Metong ko pong makayabek ang grupong Hesed Charismatic. Kempong kalimang ama nung sinambitlanin nga pong Ginoo, apin ing mau ko. King Beko po at atlong beses na dinatang na may ngawo ko o mawo ko king apong Ginoo. Impong mo muna, may ngawo ko king lugod na, kadwa, may ngawo ko king sahop na, ating katlo, may ngawo ko king lingap na. Impong mo munang may ngawo ko king lugod na, anya pong year 2020, ingasawa ko, mika kapag subukan kami pong, dininana akong kapag subukan ni nga pong Ginoo. Mabuktot ko po kanita, king bunso ko, anyang time na pantunande po ing asawa ko, detang pengari na ning babayi. Linayas siya po kanu ing anak da, uling mabuktot ya naman. Abene po kanu ning asawa ko. So, misdan ko po, uling po biru-biru ing gewa na kanako at kareng at lukong anak. Kay ba't po may koya kanita, 2 weeks na kami pong inulyan. Sabi ko, uling mabuktot ko naman kanita, makanano na kami kanyan nga na ako. Bisa ako man makipag-obra o mantonobra, ko po pilming matanggap, uling mabuktot ko. Dinanas ko pong kasakitan, alang birong kasakitan, ketang dinatangay taka ako. Tikman mi pong miyanak na kami mengan misan beses. Metutod kaming mengan din anak ko. At napukasakit penandaman ko itang milyari ka na ako nga ito. Kasi po biru-biru kay metong apengari na tamo po ko po expect na maging makanitayang pamilya ko. Ko pengarapan kay Beko na maging broken family yung pamilya ko. Ko pengarapan kay Beko na bala mo po ko atanggap na di nga na ako dumanop lang. Kasi po ko magobra at alang suporta kay kami. Bagamat po atin pong pengari at darang susuporta kay kami, siyempre po aliwayang asawa. So after 2 weeks po, anyang may balik kay kami, ang asawa ko, may nyadya pong tawad ka na ako at karenga na ako. So ako po likas kay kami po ing mata sa loob. Pero po uling makipag-obra ko po at makipag-aral ko karenga mano na ni nga pong Ginoo. Po tinanam kayong isip ko ing ketasan. So, anya pong manyadyan tawad ka na akong asawa ko, tinggap ke po. Uling pong tatakot ko, itapong sasabihan ko nandin, tatakot kong dumanok la de nga na ako. Uling kaluguran ko po, de nga na ako. Mas kaluguran ko pa kayong ko. Siguro po makanita mo naman, kaya katamong panandaman, itamong pengaring babae. Uling pong sigurong kaya katamong lalinwal, itamong meg aruga karela, anya po siguro makanita yung panandaman tamo ka rin anak tamo.
Basta po masanting labili de nga anak, masanting na ka naman, bili kang pengari. So, tinggap ke po kanita, ing asawa ko. Uling pong tatakot kong dumanop la, di nga na ako. Sabi ko po kayo, tanggapan da ka, paulida ring anak mo. Uling kaluguran ko la. Then, kula buring dumanop at dagol na broken family la. Sabi ko kaya, patawaran da ka. Uli mong tinggap da ka, may patawaran ako, kingewa mong kasalanan. Ali, kakanako ginawang kasalanan. Noon penasakit niya ka na akong kapilubluban. Pero manyad kang tawad king apong Ginoo. Istong petawaran na kaning apong Ginoo, patawaran da. May patawaran na kakanita. Ako po kaya. Kaya po ito, me kain ka na akong pamamatawad kaya. At kay itang pamamatawad ko kaya at pamananggap. At uling pong meging mababakulob, megbumya po yung kanakong pamilya. May niya dyan tawad ki nga pong Ginoo na nanagawan pa si Bayo. At ita pong lugod, binyena anyang pamikasala kaya kaming miya nakanak. Bigdoble po ita yung lugod na kanako. Anya, sabi ko, Ginoo, bala mo may ngawo kong lugod keko. Kagana ka mo, uling binumeng pasibayo ing kanakong pamilya. Makanya niya po kalugod kay katamo ing nga pong Ginoo. Ita pong kadwa, naman pong anako, yang mika, anyang dinanaking kapag subukan ni nga pong Ginoo, kaya na naman pong anako. Year 2003 po kanita, dininanan ako naman pagsubok ni nga pong Ginoo. Impungan akong pangane, na iyang pag-asa ko, may kasakit niya po, diagnose siya pong epilepsy o seizure. Ang pong asawa ko kanita, mega brodya po. Ako mo pong diling mag-alaga king anak ko. Uling OFW ya po, yung asawa ko kanita. Bagamat po, kasawap ko la ding kapatid ko, siyempre po, aliway tang lingap ng inda. Pekisabihan ke nga pong Ginoo, may kipagsalita ko kaya, at kitnan ke po, sabi ko, salamat Lord, hanggang masakit, kailangan kong tanggapan. Uling tinulid mo, kinganako, yan. Manyad ko mong paborke ko, napakayapan me inganako. At dininaning sikanan, pekibata na naman po itang kanako, itang pamagsalita ko, itang pamipagkwento ko kingapang Ginoo, pekibata na naman po. Dininane pong sikanan, pamikakatawan, dininane pong lakas, at ita pong anyawaran kong sahop, kay Kagino ipagkalob mo. Ako po kaya. Anya pinuri ke na naman at pasalamatan ng Ginoo. Ngeni ang tabayana ni inganako at dininaneng sikanan kasi po ngeni susumpong at makapagobraya po. At may kapamilyaya pa po, pauli na ning lugod at sahop na ning hapong Ginoo kaya kami. Anya dakal salamat Ginoo, king sahop mukha ko at king pamilya ko. Impong katlo, apin po ing lingap. Mao kong lingap king hapong Ginoo.
Anya pong mika, dirinanan ako naman kapag subukan ni nga pong Ginoo. At na pong kasakit penandaman ko, uling, ako pong may sakit. 2017 po, anya nga akong magkasakit, may sakit ko po buntok, bala ko po kanita, at ina akong tumor king buntok. Kasi po, biru-biruing sakit, panandaman ko. Masakit ya pong masakit ang buntok ko. Kay ba't po, po makatalandanom. Po makapag-toothbrush, ko po makapandilo. Bota pong magbanyo ko, mag-wipes ko mo, yung gagamitan ko. December 4 to December 28, ko po mandilo. Bota pong mag-toothbrush na ako, piadyan ko na yung sakit. At kay ba't, minom na akong pain reliever. Anya pong magpa-check up ko kanita, uling pong pekisabyan ko niya naman ng nga pong Ginoo, sabi ko, Ginoo, nung nanuman po yung panandaman ko ngayon dinan mo kong sikanan, at balo ko, metong mo po yung meging batayan ko kay nga pong Ginoo. Kaya ako maniwala, ako po kaya. Anya, dinan mo kong sikanan, Ginoo, dinan mo ko pong lakas, at balo ko, magtiwala ko keka, at manwala ako keka. So, anya pong magpa-check up ko, yung pong lintokeng resulta ko, stress la po kano, denguyat ko. Siguro po, dakalya binye, mumetong adwa, dakalya po binye kapag subukan nga pong ginukan ako. Pero, uling pong balo ng matatag ko, at agyo ko ing bibyena, siguro po siguro po may stress la renguyat ko. May pakaili ko pa po kanita, uling may stress la naman pala denguyat ako po. O ito, makanitaya po kalugod nga pong ginukan ako. Liningap na ako, sinaop na ako, at ligura na ako. Totoo po, nga pong Ginoo, magana kaya. Anya pong surrender kungan kaya, inganggang kapag subukan na bibyena ka na ako, yung problemang bibyena, meging mayan po keng loob ko, ing bibyenang kapag subukan, diri na akong katatagan, diri na akong sikanan. Anyapin po, aisip ko po na nyening maleldo, impo palang binye ng kasakitan ni nga pong ginukanako o kapag subukan, naman po pala kalingkingan, yung penandamana, ngening pepay lasande, ngening pinakode keng krus. At namo po palang kasimple, yung binye ng kapag subukan ka na ako, na nung i-confirm mo ketang pegdalana ng kasakitan, alaman po katuldok, ing kasakitan adela na ni nga pong Ginoo kay katamo. Anya, makanyang kaya pong pupurya ni nga pong Ginoo, dakal pong salamat Ginoo, kaya binye mong lugod, kaya pigkalob mong sawop, at pepadama mong lingap kanako at king pamilya ko. Amen. Siklaw tamo po. Panalangin, iba't king kalimang amano. O Ginoong Yesus, linasa ka, alimu uli, ning kawong penandaman ning katawan mo. Nune, uli na mo naman ning tutungkaw para king kaligtasan ding sablang tao. Tutupin pegnasan mo iti para kay kami, iting kapagnasan manibatan king puso mong, manaya kay kaming kaluguranda ka. Luguranda ka. Sumisi kami at magbalik kami lubke ka. O banala talapan at bus, bukod mong pagnasan mi, apining akayabera kang pasibayo, king bie alananga. Itanam mo karing puso mi, ing milalablab kapag nasang mitalakad matibe pundasyon para king kayarian mo ketiyato.
Mabiyasa kami sanang sumuyo ka rin kaparaming tao. Maging larawan mo kesana para ka rin kapatad ming mangailangan ampong magkakasakit king biye. Ipagkalubuke kami ing tulang espiritual at kekang pengako karing ninumang midadawon biera para king aliwa. Amen. Talakad tamo po. Luklok tamo po. Ingkanam aamano, metupad no. Ibat king ebanghelyo agpang kang sanuan. Ngeni atin metong atabong metnong alak amaslam ka rin. Sinosore kaniti ing metong aesponghang inasta king kapirasong dutong ahisopo at tinutok de king asbuk no. Inyang Iyesus asimsimne itang alak amaslam nga na metupad no. May pa malisangan at panapon kaya katamungan. Balam lalo kung may lisangan kining pamalalakat ko. Ako'y brother po Pablo Ignacio, taga Santa Ursula. May itong EMDC at membro na ning dalakitan. Ulitang kaya mo ining kanam maamano ning ginutamong Yeso Kristo nga na sinabi na metupad na nga nawari mayari na. Ini nga sip-sip ng Jesus ing alak amaslam sinabi na may ganap na at may tupad na at may teya. Kabang gagawang ke ining share ko ini, aga na ka ako inyang panahon ning pamag-abroad Saudi. Very common niya mo ini, pangkaraniwan niya mo. Ing meging karanasan ko king biye ko. Anting metong tatang amaranon mig pamilya. May ngarap, may nasang magsikap. Magsakripisyo at kalingwaning sarili alang-alang karing pamilya kong kalguran. At pusana ng krus ko kinmit mong lugod. Ini ang mibahitya ing panganemi April 13, 1970. Kapilan pa mo migberde kitang Domingo, milabasan, 55 na ngayon. Anyang daragulya,
lalo kung may interesado, may concentrate, king pa magpamilya ko. Nung no ka rin, ing ka na akong paninap, miyaliwa. King kapanintunan, maging king pamanantabe, karingan ako, nung makananulang dagon. Maya payanak at lumalam a relasyon kingapong Ginoo at komunidad at mapagrespeto ka rin ka parang tao kambening pamagdisiplina ning malugod kong asawa. Ketang 1979, anyang makapag-abroad ko, edad ko pa mong 29. Kanita, ing asawa ko, 26 siya pa mo. Limano, ding mediging anak mi. Kanitang panahon na ita. Peki sabiang ke, ing asawa ko, tungkol king babalakan kong pamag-abroad. May lungkot ya. May lulam ya lupa at may naliwas ke. Bisa talaga. Ang gaking apaliwanagang ke at peki sabiang ke mayap, uling sinabi ko kaya ang kiyang pabanwa mo. At may bisaya. September 9, 1979, mig-flight ko papuntang Saudi. Kanita, dakala rin makipanatag. Kayang pamilya ko, side ng pamilya ko, pamilya ng asawa ko. Masaya kaming ipapagletrato king airport kanita. Anyang milob na kami king departure area, aranasan ko ing sakit at malungkot kong biye. Ing milaot at miwale ka rin pamilya. Itamongan, malugod tamong pamilya. Eko balo yung isipan ko, yung datang ko, yung ati ko, yung departure area, yung waiting area. Tahimik kengan. Isipan ko nung dasang ko Saudi. Eko makipagkwento. Migaganak ako, kabang manayak yung flight, karening lakwang kong pamilya. Malagwat salita, mag-finish contract ko. Mayari yung pabanwa, 1 to 2 months, publish the noreng magbakasyon. Kanita ako pa nandaman. Ing tula. Uling isipan ko, pakayabe ko na lang at akawutos ding pamilya. Niyayaliwang preparasyon inggewa ko yang niya nga balo kung muli na ako. Niyayaliwa yung isipan ko nung nanong saliwang kong pasalubong. Na ako may patudtud. Ketang agwang bulan na ita. Maliswas ko, excited ko. At mikit-ikit na kami ding pamilya ko. Kay ba't ning pabanwang kontrata,
at pabanwang bakasyon, sibukan kong migaplay pa si Bayo. May naliwa kong kumpanya, ing kumpanya ning Dumes Company. May apply ko bilang skilled worker, 1981. Mag-flight ko papuntang Iraq, king Dumes Company. Pabanwa mo naman ing kontrata ko kanita. Agyang makigeraya ing Iran, king Iraq, kanita. Meka 5 years ko mo rin, menintunan ka rin. Year 1996, people power kanita, masaya akong minuli, isipan ko, ing gobyerno tamo manaliwa. 1987, same company, linipat da ako Saudi. May balik-balik ko, uling kailangan, uling atin ko pang mag-aral ay anak. Ang gaking mirasan kong Gulf War, King Saudi. Kita king damam, malapit daharan. May paintagong kanita ating lisot ta iskad missile, ibat kang Saddam Hussein o si Mayap makabakasyon ako. Detang leleming kampo kanita, dakala ring may nga mate. Pepahinawa ko king pamag-abroad at keti na ako may gobra. Ing mag-aral ko na mo ing bunso. May graduate yung 4 years, King University of Assumption, San Fernando. Kawangis na ning ginuta mong Jesucristo. Pignasan kong gampanan. Ing responsibilidad. Ning metong aigpa. Kambe ning malugod kong asawa. King kanam ng amano ng Ginoo nga na sinabi na metupad na nga nang migsalitang Jesus at kay bat metene. Metene Jesus kabang makabayube aking krus. Uli ning lugod na kay katamong taong makasalanan. Ti parana ng Jesus at may ganapya ing kasulatan. Mayari ing misyon ng Jesus. May ganap ing masakit at malungkot ng kamatayan. Ita mo kaya, nanunoding sana dapat tamong gampanan, tuparan, paring pangarap tamo. Pagsikapan, kalingwaning sarili, ulining lugod tamo karing kekatamong pamilya. Itingan maganap kapamilataning makasadya at makabuklat a puso. Paluban tayo king puso tamo, ing ginutamong Jesucristo, bangkanita, iyang mamyesi kanan, kabiasnan, tetagan, tiyaga, sipag, at kapibabatan, ang makasadyang magsakripisyo, kambening kaganapan, ning kekatamong pangarap. Kanita, kalupa na ning ginutamang Jesucristo, maganap na at mayari na ing makadikil king kasulatan. Amen. Salamat kay ka, O Diyos. Siklaw tamo po.
O banal a Jesus, nga mong mga mano, kabang makabayo beka king krus. May tupad na, tutupin, may ganap na ingkekang misyon. O Ginoo, sinintang me ing kasalanan, pigkalub mo ing kapatawaran, ningigpa mo para kay kami. May pupus na ing kekang misyon, dapat kay kami alipa. Pablasang, patutong tunay maging bunga, king biyemi, ing gewa mong sakripisyo. Mo pahin tulot, ing milakoya, kabaldugan, ing kekang sakripisyo. Uli na ning, uling iti yaing migkalub kaligtasan kay kami. Pagkaluban mo keng sikanan, ban biyayan miya ing kay kaming paniwalan at dinan mo kami king karampatang grasya, ban parati kaming manalig keka. Ipagkalub mong ing kalam ning kaligtasan, tarya na kami, king biye alanganga, ban misa na yaldo, kami man asabi ming may ganap na. Amen. Talakad tamo po. Luklok tamo po. Ing kapitong amano, igpa, karinggamat mo, ipaniwala ke ingkahong espiritu. Ibat king ebanghelyo agpang kang San Lucas. Inyang bandang alas 12 naningkag tuwanaldo, mipdaya as laging aldo, at mera lumdum king kabilugan na labwad, angga king alas 3. Keta naman kilub ning templo, ing tabing megabakyang adwa kapiraso king libutad. I Jesus kinlisyang masikan, nga na, igpa, karinggamat mo, ipaniwala ke ingkakong espiritu. Kibat ng asabi iti, may patadya inawa. Maya pagat panapin po kay katamuan. Impong kapitong aman, igpa karinggamat mo, ipanibala kay ingkakong espiritu. Yesu Kristo, penibala ni biyan aking ginutam. Itamo pa kaya ang tao, ita panibala yung biya tamo king gino. Pagtiwala tamo yung biya tamo king gino. Manalig tamo king gino, at saupa na katamo. Lalo na po kayong kahurasan na ini. Iyak man po sa niya magto, kay makanya na dakalataw. Sana po sopa na ako po. Aliwa po ako dapat makatalakad kayong harapan yun nung Hebrew Edi. po may bisa, sabi po kasi si Jessica,
ako namo. Pasalamatan kayong ginuta mo, kaya ti pumipadpad, at makanano po, akasipin kayo Victory Liner, ni Brother Reddy, from Victory with Love. Katlo ko na pong biyay ni, way back December 26, nung kapilang kumibayit, normal, hilot mo, kaya ang panahon na ito. Kinabukasan, ikit da, ning mena pa, dadayak pusad, at delada hospital, at may survive ko po. Salamat po king ginuta mo. Pag-akit na ako po nitang mena pa, sabihan na ka ako. Loka merle, titak na kamete, anyang malatika. From my second life, ingatandanan ko po, yung pamilyani, gusto mong milalabas, pero masaya. Labing nga doon may kakapatad, papugusto yung family planning kanita. Yung pumpengari kong lalaki, Mago Braya Subic Naval Base, at inginang ko, mamamagtindaya. Pareho lang pong masipag, at ko lang man ikit, o dimdam mi patede yung pengari ko. Kaya pong panahon na mag-aaral kami, 10 years niya pong lalakaran ng crossing to Lubao Plaza, where yung mga destino ya pong Emil. Pag sinakya kaming jeep, nakaya pong mag-recess, anyalakad na mo. Kahuli mong nag-aaral, nung naning makayapag, yang kanan, pahuli na po ng kakaluluan. Alang reklamo, impamangan kanita, puro organic. Toyo taba, kropik, kamatis, gule, ligang opo, pilpok yung bawang and paminta. Bihira mong mangan karni. Denasan mi din po yung makipila kay RCA. Yapin po yung NFA, yan yung kasalukuyan. Sa South magtinda nung naning makawusong prutas. Nenorasinang ko, magtindayang lutong ulam. Sari-sari store. At may kasahog din po kayong pamag-aral niyo. Pasalamatan kayong ginuta mo, maganakaya at mapaglunos niyo. Balikan kayo po itang from Victor with Love. Ibroye di po Magobraya San Miguel. San Miguel Corporation. Walongga po ya po mga destino. At ako naman po, negobra ako Kilub Base as a teacher's aide. Papunta pa uli, misasakya kami ang ganaking mi palagayan Kilub. Kinasal at mi kayanak at mi kapamilya. Within 5 years, 6 la po nga yanak mi. For 25 years po, mi libre kaya bias, 50 kilos a month. Yan na kaya po pipila. 1983, may nga po ka rin kambal. 42 years old no po ngayon. At may grabe ko, 2 weeks, patutok nang indadaya ko. Uling balo ko, normal mo. Impun diferensya at inambaw at mabilis na. Deladak po ka Dr. Alfonso. Tabal tapo yan naman po bigay na deladak ka rin. Malagwas salita, padala na ako po JBL, Biyernes Santo kanito. Kalambat ko po kayong ER. Darandaman ko pong lulwal at tutulo, indaya. Ikit ko pa nung naangging makasalod. Timbaya pong Verdi. Darandaman ko naman ausan at kakalbitan ako ng doktor. Siguro po, lalo na nung mag-response ko. Kaya po sabi na rin, duwang minantabi ka na ako. Pareho lang pa naman po lagyo. Pareho lang Milagros David. Impumetong daran ng brother ready. Impumetong kapatad ke. Impun sasabihan da, ala na akong kule, labi. Maputla na ako. Bali yun po, na ano pong panandaman ko itong oras sa ita. Mapapata na ako bitis.
at paukyat na babo. Star no pure nga kakit ko. Ala na akong balo at hanggang mi kamali ko po sabi ng doktor, Mrs., pasalamat po pong maragol. Kaya nga pong Ginoo, kadwa mo na MBAT. Na po balo, katlo ko na MBA. Salamat po king Ginoo, king lugod mo at lingap. King katlo ko pong biye, kaya ko po meging matatag, karen kapag sabukan, adelanan ko, king pamilya. Relasyon king asawa, impera masakit. Di bata ako, pauli na ning eko bisang mika broken family. Di bata ako, alayaman dimdam ka na ako. Andyang masakit. Forgive, but not forget. Nebroede. Tiyamo. Ingino malambis siya, mapaglulos siya. Year 2005 po, makagulot niya po, yung katlong kong pangani, apansinan ke, ingepante, makalbagya miya ito nga batal, ay kasumangi da batal. Sabi ko kayo, na ene sasabihan. Eman po binulad. Pag inga nakamalati at inya masakit, gumagaya. Pota pala yung maragon na lo, manatindi lo. Delami niya po UST, kan Dr. Olalia, at may operaya, linto, lymphoma. Paroya kaya po atandanan na yung stage kanito. Malignant, 6 months chemo. Salamat kin Diyos, alabswana po. After 17 years, may balik ya po yung cancer na, keneman pong pancreas. Minaos na rin balay ko, sabi do, nung makapunta akong malagwang panahon, balabo mo po sa akin po mong jeepney. Pepa buko, 6 years na akong elulob. Baka eda na ako paluban. Kinuwada ako pong immigration lawyer. Karintiro na ako na pwede kong pakibat in case na masabat ko. Inyawad ko kay nga pong Ginoo. Buri kay nga kaya inga na ako. At itipig kalom na po. Alang karug, alang takot, migbiyayi, at miras ko. Ginabas ko karing immigration officer. Alamang kitang, linawede mo yung passport, ang po yung green card ko. At masaya ko lang kaya bede ng anak. May kayo naman po 6 months kayo mo at alabswana po. Kaganakana po ng ginuta mo na yun. Kaya pong mag-stay ko ka rin, may gispating na ako na naman po, daya na naman po yung pisasabihan. And may check up ko po linto, may laso yung pinaidak ako, kaya Pilipinas. Bayo ko man pong opera, anyang puntalan ke ingana ako. At ikwa ko pa nga kaya bede ng anak, Canada, 3 months ko ka rin. Kabalik ko US, Burida po mag-extend ko. Ma-opera ko. Bali po na sinabi ko. Sabi ko, kumayap ko Pilipinas. At salamat po king Ginoo. Tinok ng po yung spotting ko at kinayap ko. Pero ngayon pong kasalukuyan, yung status na po ng health ko, 3 times diagnosed, daragulya yung puso ko. Pasalamatan ko rin po, Eya Barado. Dadagulya po kayong lugod. 2 times steroids kayong asthma. Bali po, kabang susulat kayong share ko. Balam kanita kay pasinabi kayong Ginoo. Karing kamat mo Ginoo, ipaniwala kay imbiye ko. At pag peniwala tayo,
Impieta mo keng Ginoo. Puro arisaya at kanawan nga kamtantamo. Alipo, kasakitan, kapagsubukan, problema, at ilapalay ang maging matatag at lalapit at panilalapit, panemamaos king ginuta mo. Kaluguran da ka Ginoo, dakal pong salamat king ega na ganap. Amen. Siklawod tamo po. Panalangin. O Ginoo talapagligtas, alipan mo kami, ampon alagad. At tutukuki ka at makiyagom, king kasakitan, ampong kamatayan, king krus. Ang ienimip nung kababan, manigapu king arapan mo, ing ikintal mo sana, karin puso mi, ing kasalisayan, ning kekeng kaligtasan. Akekeng piktagumpan, karingking kalbaryo. Pasalamat kami keka, para ka rin pamigunam, ake kami dimdam, kabang makatipon kami, arapan mo. Pasalamatan keka Ginoo, karin pinaral mo keka kami, kabang atsu kami, king kabitisan, ning kekang krus. Ing katutuan, ake kang pigkalob keka kami. Iya sanang midala keka kami, Kimbye alangangga. Amen. Talakad tamo po. Siklawod tamo po. Pamupos sa panalangin, itamongan. Mayupayang Diyos at malugod daig pa, binyeme ke kami ing kabubugtungan mong anak, bandumalan yang pamaylasa, ampon kamatayan king krus para ke kami. Kapamilataning ke yang kasakitan king krus, linigtas na kami king upaya ning kasalanan. Ipagkalugmungeni kaya kaming anak mo, ing magkamit kami king kalam ning kayang maligayang pamanyubling mebye. Itinganadwan mi, kapamilata mo ring Kristong ginumi. Amen. Lukluk tamo po. Kaya katamong isundo ing diwa ning katahimikan, kapang sasadyata rin kaya katamong sarili, king kapag masusyan, liturhiya para kay Viernes Santo ning pamaylasa apon kamatayan ning